martang yang mahita. Asin ni roha madihamu doho dami nasiyan di batamata. Doho nasiyan na Tuhan Yesus Kristus Tuhatay. Amin. Atani di bata di hita iman atar surat di Hibir 2 ayat 10 ayat 10 lalu. Asa songondak dana partohap di mudar doho disibuk gabi sumaddo doho ibana partohap disi. Asa marhite-hite hamatiani di pasohot ibana sibulisi na marhuaso mabahim mati. Asa di palua sa sudi na pinarhatuban ni bir ni roha managa pamatian sa liling mangolo. Ay apala at kasuru-suruan di sarion. O paran ni Abraham ido. Alani ikut gabi dosi tutu ibana tuaka angina asa gabi para si roha ibana jala situani malim haposan maduput di bata. Laho pasayon akadusan ni bangswe. Ay itap nang marsitaonon ibana dinatarucuni. Haurupan ibana doaka natarucuni. Ido. Sahana. Dihamu donga saha persyaun topik diturpuk tahun jahu bado partan obat Tuhan. Jala hapul sakta. Tuhan adalah bukit batu dan pertahanan kita. Donga saha persyaun adorang so tabahi-bahi beturpukon adoma barita namar donga podan. Disadaluat adongma sada ina nama balu. Ya ina nama balun dua anakna. Ali dua sa bawan. Alaya asing-asing pangalahu dohot karakterna. Ia anak nasyakangani na burju mermimbu. Burju martangiang, burju mangurupi natorasna, burju marsikola, burju nang diaka ulaun diaka tonga-tonga ni uriang. Alai anak nana badua huni tui nama cahana. Olan namar ganjai, olan nama nakung, olan nama beribut, olan nama benaka persoalan, ina mencahat ni anak na si badua. Ala ni pangalahunin dua sa anak nai inata na bebelun. Ba berseberang dunia marupani nang ketimu tundudu sian tangaru kedusan ningum marupani. Alai di sedetiki dia makadonga saha persyaun alani jahat ni angginon somoni nanga kapung pengluna si gano pare nunga diincar polisi non anak si nomor 2 di kejahatan di mana do na beda kerusudok nama anakku nunga diincar jalan nunga termasuk imanak kaningani bahwa anak nasi pedua nunga salah satu target ni polisi nekon manakku bila perlu manepak alani jahat ni anak nasi nomor 2 alai saya piga pula sumoni piga hari ala malo bertemu ni malo bersembunyi malo mertabdik menyembunyikan ni umarupani akhirnya termol ma polisi laho manakku iban alai disedetikin yang sadar ima ibana anak ni nabelun nomor 2 na catung iberi polisi ma nang takut ma lari ibana lurus lari dikejar polisi ma saha ma tujabuni inatai tujabuna pas martangiang omakna dokot abang ne baru saya mah alai pitroma rupani adik no masuk topua rupani itur dibigi ma rombongan di polisi dikelilingi macam no tambur kalau itu alani Roma songon pareta si polisi sa luar mado supaya keluar kalau nggak ditembak ini berbani supaya Anda keluar jangan bersembunyi tolong Anda keluar sebelum kami bertindak ini berbani dibigi bang Neima do umat neset matangis ma abang ne do umat ne mamering mangitip keluar abu polisi mengilingi jauh ne akhirnya Roma abang ne didok matonge de bukalah bajumu
buka bajumu, kita berganti baju, tukar baju. Biar abang yang harus menghadap polisinya. Diganti, dibuka bang nema, dibuka gini bajunya, dipakai mah. Akhirnya keluar mah abang nema takut jadi tubui polisi, dibuan. Jala disiksa, diida anggine mah, bawa abang nei dibeli polisi, diikat, takut dipamasuk tu mobil. Ima mobil pencaham di bumah isarak-sarak mah abang nei. Akhirnya Roma anggine situ matangis mebana. Saya manganggu mebana alani kajahatuku alani pangalahuku kunda bakima. Kona siksa, kona rere i penjara inna parpanai. Akhirnya saya manggu manol soli mebana. Saya itu matangis mebana. Jala gabi bertobat ba ibana. Gabi par barita naulima ibana. Dia makadonga saha porsiaon ado nanaing idota sian barita namardonga pule. Na perjulu nanaing idota ima setruputon dihatakot donakan ni di surat ni si Hebron. Na perjulu sahali ibidot tama ima penderitaan Yesus Kristus menjadi keselamatan, menjadi haluan. Asa hidup penedo ibana kengani di ayat 10:41 ayat 15 asa songo dana partoha di mudar do di si gabi sumado ibana partoha di si asa marhiti-hiti hamatiani di paso ibana sibulis na marhuaso mabay mati asa di palua sudah sudi na pinarhatoban ni biar managamamatian asa mangulu itu. Jadi penderitaan Yesus Kristus telah menjadi keselamatan menjadikan luar. Itu masa luar biasa rupa nurat di Hebrew pabuahun iman aking nama dokon asa marhiti itu olong ni rohani di batam bahwa kasih Tuhan itu mau dikatakan oleh penulis Hebrew naking penulis Hebrew ima holong ni rohani di batam hidup may somong holong ni rohani bagaimana ia mau memberikan penderitaan Yesus menderita. Songon ilustrasi nak ini abang nei seorang di bawah mana nacan alekot abang nei do karena kasihnya karena holong ni rohana tu anggine sehingga dia mau mengganti adiknya, mengganti semua kejahatan, mengganti semua di mana kengani pernyulan nih dia rela menderita, dia rela dipenjarakan, dia rela dihukum apapun untuk adiknya. Rai do neneng idot tadi maka dong sapon siang mulu sedikuare di Hebrew bido keselamatan napi nasahat di bata. Alani asal nang golong ria hita. Di penderitaan Yesus Kristus unang gay merdua-dua roh hita. Ketika kita iman akan ini mau diingatkan asa beringota bahwa penyakit kita nungang mulut tak dosa tak nunga ditubus marhite diame hama matena dangbe imanak ngani tabi harifi ala di rubena didok nakain disari doa munin napa dua hon nama seargana tadi na pinasani panurak hibri ima asa marsiajar kita sian penderitaan ni Yesus Kristus idu bena nok ngani ala ni idu gabe ang ginamu asa gabi para si rohamu jala asa gabi halap nong dipasai akan dosa muna dohot si tao nong muna idu bedok ay ita nong marsi tao nong dibana ay di natarujuni haurupan ibadah do akan natarujuni di situ kita nak kegani belajar dari penderitaan Yesus bahwa kita harus belajar imasian HP itu ni Yesus nah bahwa kita belajar akan imam ulos teguari sian HP itu gabi malua kita. Bodoh penurat Hebrew nak ini manusia semakin kuat dan ada kemampuan dia menak ini kemampuan di bagasan ngolunan. Karena apa? Karena ada Yesus yang sudah menggantikan segala iman ini dosa-dosa segala iman kelemahatan. Ani jo neng dohonon ni
Panroh hibiru jangan menyanyiakan keselamatan manang haluan di bata. Haluan na pinasaan ni Tuhan Yesus na markiti kolong ni rohaneng. Tuhan Yesus sudah mengorbankan, sudah mengulurkan kasihnya. Nungga di pasah di bata anaknya Yesus Kristus sudah mengulurkan tangannya. Dia sudah mau nungga dicu kita, ditugu, diurupi. Dia menggantikan kita. Alam hidup nak ini supaya kita adalah mau berubah. Tidak mah, jangan unang makopo tabain. Haluan nanti itu pasahan Tuhan Yesus. Unang makopo. Ni tabering mah. Suto nga dong bihita na magkigait. Ay di sarihod do kita, ay di palua do kita. Ani baik donot tama dia makadong asapos buhado ita mangargahon haluaw ni di parminggota di pertanyangata di nang dinapasahat akasudi nang muluta termasuk nang basa-basa neng agar kita jangan hanya melihat mana kengani apalagi di partikiano tung masai ngirido tidak di hak Kristeno ni terlumowi di namar hudat HKBP. Oti-oti pembahasan holat tu pilihan. Sulang gue sedih penatalion ni pilihan natali holani lala. Saya dibahas. Seolah-olah kita sudah banyak berbuat yang hebat. Tapi di bata dipilih do anakna Yesus Kristus asal bebe haluau. Kita apalah 20.000 rupiah apalah harus susah diri petalion ngunga saya holan mangutu mutitan ngunga heran hebatin natalian ini. Ani ba unang makadamang dok na tengok mapilian na tapan unang gabi marutu mutita debata anak na Jesus Kristus dipilih asa melu hita dabaya ko mudar do si uli dipersilakon asa to hamatian dia menggantikan kita nasa hola na dipilih sotit bibita nga gudang mutan apalagi di hudat KP betul-betul banyak kita harus tapi yang makamang unak maseholan Manaringoti unang masayahulan saya diam. Kita harus mengingat tidak ada satupun itu persembahan. Lebih taruh menjawabnya itakupan di tetaku sih. Gak ada. Transparan lu terbuka do. Ada kok apalagi sentralisasi saya hidup mah sentralisasi holan nak kepengulut do samangan. Ai molo sejahtera pengulan ai. Betutusahali tangiang nape, tutusahali naking pangulon nape, tutusahali anak ko na bumarsikola, tutusahali naking ngani akan menggerakkan semakin bergerak dan semakin giat melayani. Alim mo apa ladang bui mga pasikola giling ngadang bui, kan ngeri itu. Kung napala susah diro pe, orang sentralisasi saya orang ini dibahas-bahas. Saya yakin dan percaya pimpinan gereja kita tidak hanya untuk kepentingan dan kolat Tuhan. Itu kesejahteraan ini tidak, tetapi kita tahu Allah persembahan itu membangun kerajaan Allah itu kita tahu. Imana kengani Allah nunga dilihat kita haluang. Tunak kengani dia makano unang mata sia-sia on haluang napi nasahan itu hati. Na parpuri sahali ma dia makano ngasaha porsyam. Bagaimana kita belajar untuk bersandar pada iman kita kepada Yesus Kristus asa mangasau kapor syapta kita itu benar kena Roma kita tu Yesus tu bagasan ibana mahita roh jalamar haposat holat ibana mahita supaya kita belajar dan kita mau hanya berserah dan kita hanya datang kepada Tuhan itu benar kena jauh badu partano batuak jauh badu haporusak itu saya tidak makan masa haporusian bahwa Tuhan tetap setia dan Tuhan tetap iman akan dia tidak pernah mengingkari haposan do di mata alani dia makadong sa haposyaon asa unang merdua ruahita Allahumma ngikutu Tuhan Yesus Kristus soon na pinasa ni panurahibir alay neng pengutuk kita di supaya kita jangan pernah mendua hati dalam mengimani mengikut Yesus Kristus. Asa sian holong ni rohat tay manakangani dia meng tidak mah hapor siyaw nam tubuh hapor siyaw nam takas jalan hapor siyaw nam
setia jala ido nakangani berengota holong nirohan de bata. I holong na ido hita nunga di ba masuk kita jala jauh bado peluang kita siana keragan nyaman ido bereng nakangani de bata do. Para tanah batuan, batu tempat berlindung kita. Hanya Tuhan Yesus Kristus nunga di pelua kita. Jalan nunga mati ibana ngokop kita. Iyo ma ibana di bagasan mulu. Amin. Mulia mali Tuhan di bata merhiti hatam nabadi. Amin.